Tribunál Rekursu seidauk fó resposta ba rekursu husi Ministériu Públiku kona-ba projetu ilegál iha RAEOA ZEESM. Iha Dezembru tinan 2024, Ministériu Públiku submete rekursu ida ba Tribunál Rekursu, hodi husu atu kontinua prosesu responsabilidade finanseira ba ema na'in 14, hahú husi Prezidente Autoridade RAEOA ZEESM sesante no Sekretáriu Rejionál sira, ho kondenasaun multa osan rihun 400 resin, tanba Kámara de Kontas identifika katak iha kontratu ilegál durante ezekusaun orsamentu ne'ebé aloka ba RAEOA ZEESM no mós krime seluk. Prokuradór Jerál Repúblika Nelson de Carvalho hateten, to'o agora Tribunál Rekursu seidauk fó resposta ba pedidu rekursu husi Ministériu Públiku. Ha'u haree às vezes alin sira tuir mak ró haksolok, maibé kona-ba finanseira, responsabilidade finanseira ne'e, imi la kestiona. Ne'e dala barak ha'u la hatene tanba saida, mas prontu, ha'u komprende ida-ne'e. Prontu, iha prosesu kona-ba responsabilidade finanseira ne'e, Ministériu Públiku halo reklamasaun i rekursu kona-ba desizaun ne'ebé maka uluk iha Tribunál Rekursu, doutora Juíza Ana Tércia fó desizaun. I prokuradór ne'ebá momentu ne'e, Adjuntu Prokuradór-Jerál, doutór Pascácio, iha Gabinete Kontensiozu Estadu, maka halo reklamasaun i rekursu. Maibé, i depois iha desizaun ida tun, despaxu ida tun mai, ami hato'o nafatin, maibé to'o agora seidauk tun mai. Ita hotu hein hela ida. Iha momentu kuandu Ministériu Públiku hato'o ba ne'e, interrogatóriu. Para atu ne'e, atu fó fali rezultadu ne'ebé mak pedidu husi Ministériu Públiku. Maibé to'o agora, desizaun seidauk tun, ami hato'o ida-ne'e ba ierarkia, signifika ba iha Prezidente Tribunál de Rekursu, la'ós ba iha juíza titulár. Antes ne'e, Ministériu Públiku mós deklara liuhusi karta esklaresimentu ida ba Reitór Universidade da Paz katak, iha prosesu investigasaun ba kazu ró haksolok ne'e sira identifika iha problema rua, ida kona-ba ró haksolok no ida seluk kona-ba responsabilidade finanseira, maibé prosesu ne'e juíza konselleira husi Tribunál Rekursu deside absolve tiha kazu ne'e. Nune'e Ministériu Públiku hato'o fali rekursu ba Tribunál Rekursu hodi husu atu kontinua prosesu ne'e, maibé to'o agora tribunál seidauk fó resposta ba pedidu rekursu husi Ministériu Públiku. Suspensaun ida-ne'e akontese tanba alega katak iha retensaun indevida iha prosesu ida-ne'e. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.